Mae ni gerdd am lle da ni hynno, wel, dwi'n gweud, roughly yn yr ardal, achos enw gerdd wedi CF11, sy'n cynnwys Rangetown a Glan Afon, dwi'n byw jyst o'r ymwyl fan hyn, a Pont Cana a Brywes, sy'n neb yn dal pan bod nhw'n CF11. Nes i wneud y gerdd yma am bod fi'n desbryd mewn ffordd, achos oedden ni'n gwneud rhywbeth o'r enw Her Can Cerdd, ac oedden ni'n sgwennu, pedwar yna ni, rhaid ni'n sgwennu can cerdd mewn 24 awr, ac o'n i'n meddwl, shit, beth ni'n gwneud wan. O'n i'n eistedd yn y tŷ, nes i feddwl, ai am dron ymhen o gwmpas Caerdydd, ai allan o'r tŷ, ac yn ymhen nes i droi'r dde, a nes i gael pen stryd ni, Brook Street, dros y ffordd fan hyn, a nes i weld graffiti o'na ar y wal sydd newydd fynd wan. Rwy'n... Mae'n ei spoiler gerdd y llwyr, ond... A mae'n rei eraill, mae'n iawn. Oedd unig beth fi'n graffiti yn dweud oedd CF11, syml, CF11. Os ydych chi'n cerdded lot o gwmpas Rangetown a Glan Afon, mae yna lot o'r tagiau yma o gwmpas sydd jyst yn dweud CF11. Pam ne? Pan o'n i'n byw, pan o'n i'n 90au byw ochr Bwylleli, do'n i ddim yn mynd o gwmpas yn mynd LL53 yn bob man. So pobl yn fi'n nod. Mae yna rhywbeth yna does. Pam maen nhw'n neud o, dwi'n mwyn. Wedyn, da chi ochr yma'r afon, a da chi'n edrych drosodd, a da chi'n gweld Sadwrn y Millennium a pethau'n cael ei adeiladu ochr arall yr afon yn y dre. Mae rhywbeth sy'n aros, mae'n rhywbeth fwy cyson ochr yma does, i'r afon, a CF11. Fewn fy mod i yma, mae'r graffiti hwn yn dweud, y graffiti na feiddio ddyru neb ei dad wneud. Wel, ma' nhw wan, dim ots. A CF11, yn ffin rhwng ffrindiau, sy'n uno'r gelynion sydd wastad yn maddau. Mae'n garreg filltir, heb ben draw i'r daith, ac arwydd croeso, ac ewch o'ma yn un iaith. Y paent gwrthryfelgar, mor deyrngar ei neges, sy'n mynnu ein pechu, ond eto'n gwneud cyffes. Ar draws y taf, o'r waliau noethion, wrth wylio'r ddinas yn torri chalon, a'i hamlinell newydd yn codi'n uchel, ac CF11 sy'n gwarchod y gorwel.